Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, nej raws kuv qab thiab. Kuv los mus coj peb mus qhia ib tsob tshuaj yom, ib tsob tshuaj mob npuag thiab ob peb yam tshuaj thiab rau qhov tias ob peb tsob na. Kuv qhia tsob thib ib yog tsob no na. Tsob ntawm no ces nws yog ib tsob teeb yom, peb hu teeb qus no na. Nws zoo li no, lub hauv paus na. Tsob no ib tsob ntsuag xwb, cov uas loj loj ces nws kuj loj heev thiab. Nplooj zoo nplooj teeb na, tsis yog teeb nyeg, yog teeb qus. Tsob no ces nws kuj zoo tshuaj los zawm mob li uas huam los sis yog huam suab tej ntawd yom, los sis yog noog noog, ces tsob no nws haus tau na. Muab tus kav uas los laus hauv coj los mus hlawv, tsuas kom cov tawv kub hnyiab tag ces koj muab kuam txheej tawv ntawd mus tag ces koj muab no coj los mus rhaub haus na, nws kuj zoo heev. Thiab kuv coj peb mus saib dua ib tsob ntxiv thiab, ib tsob tshuaj zoo mob npuag na. Thov txim ntau rau cov uas twb paub lawm no los ho qhia kuv ntxiv mus, ho yog cov tsis tau paub no los ho kawm xyaum, ho sib pab tuaj saib, ho xyaum mus siv rau lub neej pab rau vaj tse na. Cov paub lawm los txhob thuam thiab, ho qhia ntxiv thiab. Txawm hais tias kuv paub tsis txhua tsis txhij tsis txhua no los sawv daws ho qhia thiab na. Deb kawg, nyuaj mus kawg li. Mus txog na, nyob ntawm no, nyob ntawm no na, cov no na. Cov no ces nws cog rau puag tom tej uas txias txias dej zoo li no xwb. Nws tsis nyob rau tom tej uas qhuav qhuav na, nws nyob rau ntawm tej hav dej uas noog noog es dej txias txias no xwb. Cov nplooj zoo li no na. Daim nplooj zoo li no. Qab nplooj ces zoo li no na, qab nplooj liab zoo li no na. Cov no zaub raws no nyeg na, cov zaub raws uas cog na cov no. Nws qaum nplooj ces zoo li no, qab nplooj zoo li no na. Tej zaum muaj tej tus twb paub lawm, los sis yog feem coob yog ho paub lawm. Cov uas tsis paub no ces nws kuj yog cov tsawg xwb, thiab leej twg paub txog lawm no los ho sib pab qhia, ho qhia kuv mus thiab. Ho yog uas cov tsis tau paub no los peb ho kawm xyaum mus na. Ntau heev, cog ntau kawg. Thaum yav ua ntej ces kuv cog puv nkaus pem tej no los rau saum tej no tag nrho na. Tiam sis kuv tsis nyob tsev lawm ces, thiab nyob tsis ze ntawm kuv tsev ces uas cov neeg lawv tuaj muab dob tag lawm. Lawv tuaj muab dob tag lawm ces tshuav me me lawm xwb thiab. Txuas ntxiv mus tsob ntawm no na, tsob tam sim no, tsob no ces peb hu ua zaub ntsws npua ntsuab no na. Tsob zaub ntsws npua ntsuab no mas nws kuj zoo tshuaj heev os. Tiam sis kuv tsis tshua tau paub meej pes tsawg, xyov nws lawv tias zoo ob peb yam tshuaj no, ces kuv tsuas yog cog xwb, ces kuv ho tsis tau paub siv yog mus siv mus rau yam twg thiab. Raws li kuv paub ces tsuas yog coj los mus qhwv li uas rwj los sis yog qhwv rau cov kev txhab uas txhab dej yom. Ces muab cov no thiab muab ib co uas nplooj mos mos li ntawm no kuv cog tsis muaj na. Nyob rau tom tej hav liaj muaj ntau, nyob rau hauv cov hav iav hav liaj ntawd ces nws kuj muaj ntau na. Ces uas khawb cov ntawd coj los mus sib tim ces qhwv ces nws zoo heev na. Nyuaj kawg nkaus li. Ntawm no ces nws muaj li uas, kiag ntawm kuv qhov chaw kuv cog tshuaj no ces nws muaj ntau yam na, tsob no kuj yog thiab tsob no. Tsob ntawm no, tsob no nws kuj yog ib yam tshuaj, lawv hu ua zaub ceg nyuj thiab no na. Tiam sis tsob no yog yub xwb, yog yub xwb na, nws zoo li no na. Tsob no ces zaub ceg nyuj no na, nws zoo tshuaj heev thiab. Kiag ntawm qhov chaw no ces nws muaj av dub zoo li nej pom no na. Cov dub dub tim no ces yog av na, nws tsis yog pob zeb os. Rau pem no ces yog pob zeb tiam sis cov tim no, cov rau tim no ncaj ncaj ntawm tus xyoob, cov nplooj xyoob, tam sim ntawm daim nplooj xyoob daj daj no rau tim no ces nws yog av, av dub na. Ho av no nws nplaum heev thiab nws kuj ruaj thiab tauv tau dej zoo heev. Ho av no ces nws yuav txawm txhuam na, cov qhov txhuam ces nws yeej muaj yam av no, tiam sis nws tsis paub xyov txhuam nyob rau qhov twg lawm. Raws li kuv paub ces nyob rau ntawm no sab nraud no yom, lub roob no sab nraud ces nws muaj ib lub qhov txhuam nyob sab nraud tiam sis nws nyob tob zog lawm. Lawv twb tuaj saib saib tiam sis lawv tias nyob tob zog thiab nws muaj tsawg zog. Ces lawv rau qhia rau kuv tias muaj cov av dub no ces yeej muaj txhuam xwb xwb li, tiam sis tsis tau nrhiav tau qhov chaw xwb no tam sim no peb yeej tsis tau paub tias qhov chaw nyob rau qhov twg thiab yom. Kuv coj peb sawv daws los saib li no xwb, sib ntsib dua lwm zaug los sis lwm tsob tshuaj. Nyob zoo sawv daws.